Kamukama Steven n'omutuura wa Kashenyi yakabiri, Ishaka Division omuri Bushenyi Ishaka Municipality kandi bakamusharaho amaguru bwanyima y'okurengwa puresha na shukaari. Okwiha bamusharaho amaguru aga, taine eki arikubaasa kwehitsyaho kandi ogu atuura omu mbeera egumire. Endwara ya shukaari na puresha. Naaza omu irwariro ncwanga baaginkwatamu baasharamu okunyihaho amaguru, baabanza n'okuguru kumwe okwa bumosho haahwaho ameezi abiri baanyihaho okwa buryo naaba ekimuga. Mbwenu ninshaba obuyambi omu mbeera egi ei ndimu, omuntu weena orandeebe ampereze obuyambi. Omu bwire obu obu naabaire ndwariremu, nkaija naagiramu ekindi kizibu baanyaka ekibanja kyangye, ekindi ndiyo ninfa nabo ngu bakakingarurira kigaruke omu mikono yangye. Waahika ahu arikuraara nookwatwa esaasi ahabw'okuraara naamigana n'enkoko ngu obundi akaabona ah'okuta orubaju. Ku banshazire amaguru naagira ekizibu, omukazi yantorokaho n'abaana yaabatwara, naagumira aho ntaine kiyambo. Mukama Stephen ogu nagambwa kuba amazire emyaka ena arwaire kandi ou bakwatsiremu oburwaire bwa shukaari na puresha obwamureeteire okumusharaho n'amaguru gombi. Obwahati ari aho, enshonga niyo emwe ku yaamazire kutunga ekizibu ekyo, omukazi naagira ngu n'omukazi we akakwata abaana be yairuka yaabura na hati tarikumanya ahu batuura. Kwonka mbwenu yaija yaafuna omunyambabazi yaaguma naamureeberera omu nju omu, mbwenu nawe haizire haabaho ekizibu nawe yaafa. Hati omushaija ari aho bimushobeire ari omu nju wenka. Enshonga niyo emwe nabwe ku yaagiire aha kitanda, bamwe omu banyabuzaare baamwihaho ekibanja barikuteekateeka ngu agizire ata ngu takigaruka ahabw'okugira ngu abaire atakyeyamba mbwenu. Hati omushaija ari aho n'ekibanja bakakitwara, omukazi yaagyenda mbwenu ari omu nju ashobangiririrwemu obaire naamuyambaho nawe afiire. Hati amagara ge gari omu kabi. So niho akushabira obuyambi kugira ngu omuntu owaakubaasa kumuyamba kuba aine obuyambi bwe naayetaaga transport y'okuza kuronda emibazi omu irwariro, obuyambi bwaburabiza aha namba ezi, 0708 227 978 nari 0745 722 710. Ndi Ben Muhoozi ahabwa TV West omu Rushenyi.